tama ita halo boas-vindas ba maun Bolsonaro. Maun hatete, tanba nia maka ita ohin membru ASEAN, tanba nia maka ita 12 tempu udan to'o independénsia, halo fronteira marítima, projetus boboot, konstrusaun de Estadu, infraestruturas, hahú kedas iha governu ANP, ho prosesu diversifikasaun fundu petrolíferu, maka fó osan boot ba ita, retornu boot, nia mak halo projetu eletrifikasaun, Portu Tiba, tanba buat ne'e maka fó kondisaun ba ita tama ASEAN. Depois, buat hotu, ha'u fó ba rekoñese ba Maibé hahú dia 27 ka, ita selebra dia 26, 27, servisu todan liután. I todan liután, todan iha Primeiru-Ministru nia kapás, Ministru nia kapás, para ita kumpre programa dezenvolvimentu, buat hotu, hametin dame, i para konfiansa ne'ebé líder sira ASEAN fó ba ita, ita la falla, la sala. Tanba ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. I want to thank Ambassador ASEAN in Dili, Timor-Leste, for your support, your friendship. From here, the embassies, ASEAN embassies, and the ASEAN partners are here with European Union, Australia, New Zealand, Japan, Korea, China. Very supportive of our development, because it is this development that we have carried out for many, many years with the support of our development partners that have create conditions for some of the pillars in So, and for me, all credit goes to Maun Bolsonaro, who with his incredible determination led the country to where we are today, members of ASEAN. And it means we work even harder for the sake of the country, of our people, but also so that we don't fail the trust ASEAN leaders place on us in accepting Timor-Leste as the 11th member. So we have to work hard so that ASEAN leaders also very happy with development in Timor-Leste. Thank you, Ambassador, for all your support, all the years standing with us. Obrigadu, mak ne'e, orsida tan ita ko'alia fali. Prezidente, ita hanoin ita tama tiha ona ASEAN. Timor-Leste nia devér no direitu ba ASEAN ne'e mak saida? Timor-Leste nia direitu no devér ba ASEAN ne'e mak saida? Direitu mak ne'e, ita-nia direitu, ita-nia estatutu, hanesan Indonézia nian, hanesan Tailándia nian, hanesan Kamboja, Laos, Vietnam, ne'e ita-nia direitu. Direitu saida ita tuur iha ne'ebá, iha reuniaun, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, asuntu hotu-hotu ne'ebé iha ASEAN nia laran, maibé mós asuntu ne'ebé internasionál, ASEAN tau iha ajenda, tau iha meza, para ko'alia, ita partisipa, kontribui ba debate, diskusaun sira-ne'e, kontribui ba desizaun, desizaun sempre konsensu. Portantu, todan boot ba ita hotu. Entaun, mak ne'e, orsida dama, ita-boot sira ko'alia agora. Ha'u loloos, ha'u lori de'it nia pasta. Baibain, lori de'it nia pasta. Duni firma ita-boot sira. Ita hein ne'e agora. Obrigadu. Thank you so much for Selesaun. Selesaun. Ba half motor. Masa habis karan sana. Di'ak, ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira relasiona ho ita-nia Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun to'o ona iha Timor-Leste. No daudaun ne'e parte husi membru governu, inklui mós komunidade balu, ho parte parade sira, inklui drum band, simu direta Prezidente da Repúblika husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ba to'o iha Palásiu Prezidensiál. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live stream. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Prezidente Nicolau Lobato, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé maka hetan simu direta husi parte membru governu, inklui também eskola. Viva doutór José Ramos Horta! Viva! Viva OSEAS! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Viva Ramos Horta! Viva! Viva OSEAS! Viva! Viva OSEAS! Viva! Viva Ramos Horta! Sé, João, ne'e para kareta bele la'o. Bom dia, avô. Parabéns. Parabéns. Bom dia, bom dia.